Dah Ɖɔnɖɔ sín xɔ́ntɔn lɛ́ɛ. Benɛ́ví súnnu, Benɛ́ví nyɔ̌nu, nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn? Mi ɖo ganjí a? Xó e se mi ɖe ɖo réseaux sociaux lɛ́ɛ jí é ɔ́, é se jɛ́n nyɛ ɖésú gbɛtɔ́ un ka ɖe. Nú un ka se ɔ́, un nɔ yi ba do ná kpɔ́n kpɛɖé lo cóbó nɔ wá sɔ́ xwlé mi. Aziza mǐtɔn ɖaxó téwúngbéjú, animateur téwúngbéjú to élɔ́ tɔn e è nɔ ylɔ́ nyǐkɔ tɔn ɖɔ hansinɔ Benɛ́ to tɔn élɔ́ ɔ́, è nɔ ylɔ́ nyǐkɔ tɔn ɖésúnɔ ɖɔ Kákpo Richard, bɔ Agatɔgbǒví jiji wɛ n'i. Mɛɖaxó ɔ́, è ji ɖo 20 février 1984. Nú mǐ lɛ́n ganjí ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ ná ko ɖo 40 ans ɖó wɛ. Mi ná tunwun tɔn ɖɔ mɛ jlé hansinɔ, hankpatɔ́ Benɛ́ to tɔn wɛ, ɖó hansinɔ ɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ tɔn wɛ ɖe. É ɖe mɛ e nɔ kpa han é kɛ́ɖɛ́, bó ka lɛ́ ɖe mɛ e nɔ ji han é kɛ́ɖɛ́. Richard Fache ɔ́, we lɛ́ɛ bǐ wɛ é nyí. É nɔ kpa bó nɔ lɛ́ vɔ́ ji. Lo lɛ́ nyí preneur de son téwúngbéjú. É da asi bó wlí alɔ ɖo axɔ́sú nukɔn, lo lɛ́ wlí ɖo gbɛɖótɔ́ sín nukɔn. Signe astrologique tɔn ɔ́, Poisson wɛ n'i. Mi ná tunwun kpowun ɖɔ mɛ jlé xó e ɖɔ dó wǔtu tɔn wɛ è ɖe é. Han tɔn nukɔntɔn e é ɖe tɔ́n é ɔ́, è nɔ ylɔ́ nyǐkɔ tɔn ɖɔ Kisto. Han énɛ́ gba nǔ tawun. Mɛ e tunwun xó e ɖɔ un ɖe lɛ́ɛ yě tunwun. Mi ná tunwun ɖɔ lé nǔ ɖěbǔ ɖó bǐbɛ́ ɔ́, fí ɖě jɛ́n è nɔ gbɔn. Richard Fache mǐtɔn ɔ́, é gbɔn chorale ɖaxó e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Master Star Kútɔ́nu tɔn mɛ wɛ é gbɔn káká, lo cóbó wá ɖo Richard Fache ɖaxó ɔ́ nyí wɛ ɖo égbé. Nǔ e ɖɔ dó wǔtu tɔn è ɖe é, les rumeurs parlent. Dah Ɖɔnɖɔ ka ɖɔ étɔn d'é wú. Xó ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è ɖo ɖiɖɔ. É wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé mɛɖaxó mǐtɔn Richard Fache ɔ́, Gbanamɛ wɛ é nɔ yi. Amǐsa tɔn ɔ́, Gbanamɛ wɛ é nɔ yi ɖ'é jí. Ɖó étɛ́ wútu? Ɖó è ko mɔ kpowun bɔ Mawu Gbanamɛ tɔn bló nǔ ɖo Dubaï bɔ é ko yi xo nǔ wútu ɔ́, ɖɔ mɛ jlé Gbanamɛ wɛ é nɔ yi. Mɛ bǐ mi ka tunwun Richard Fache ɖɔ mɛ jlé é da asi bó wlí alɔ ɖo Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ kpódó gbɛtɔ́ kpó sín nukɔn wɛ é wlí alɔ ɖe. Bɔ mɛ énɛ́ ɔ́ yǐsénɔ wɛ, bó ɖi nǔ Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ɔ́. Lo ɔ́, comme ɖě mǐ ka ko ɖɔ gbɔn jlé to mǐtɔn ɔ́, c'est un pays laïque, nǔ e jló mɛɖé ɔ́ mɛ ɔ́ ná sɛn é ɔ́, mɔ̌ wɛ Richard Fache ɔ́ ɖésú zé gbɔn, bó tunwun ɖɔ lé nú mɛɖé nyí Mawu ɔ́, bó ɖo miracle bló wɛ vlanɔ fo bónú è ɖi nǔ ná bó ɖo sinsɛn wɛ ɔ́, énɛ́ kún nyí problème émítɔn ó. Lo ɔ́, azizazɔ́ e émí lɛ́ɛ nɔ wa é ɔ́, ní mɛ ɔ́ ɖó hudó tɔn bó ylɔ́ émí ɔ́, émí ná sɛ bɔ dó wǔtu tɔn. Ɖɔ é kún nyí ɖɔ ɖěe é nyí gbigbɔwénɔ wɛ zɔ́n bɔ è ma ná ɖɔ xó xá katolíkunɔ ǎ. Ɖěe é nyí katolíkuví ɔ́ wɛ zɔ́n è ma ná ɖɔ xó xá Gbanamɛví ǎ. Ɖěe a nyí vodúnnɔ wɛ zɔ́n bɔ a ma ná collaborer xá yǐsénɔ ǎ. Mɔ̌ wɛ, ɖó Mawu ɖokpó ɔ́ ylɔ́ jɛ́n mǐ mɛ bǐ ɖe. Bɔ gblagada ma sú hɔn dó kinnikínní hwɛndo Júda tɔn, éyɛ́ nɔ bló distinction ǎ. Mawu sinsɛn mǐtɔn ɔ́, ayixa mɛ wɛ é ka ɖe, chacun adore son Dieu dans son cœur. Comment tu as pitié des gens, comment tu viens en aide à ceux qui ont besoin de l'aide. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, ça compte. Un ka mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔ kpɛɖé jɛ ɔ́, Béninois nɔ ván tán, nɔ sɔ́ étɔn gɔ́ ná. Nyɛ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ mɛ jlé mɛɖaxó mǐtɔn Richard Fache ɔ́, é nɔ yi Gbana ɖě mɛ ǎ. Hǔn Richard Fache nɔ yi Gbana ɖě mɛ ǎ. Mɛ bǐ wɛ ka nyí mɛ éyɛ́ tɔn, éyɛ́ nɔ gbɛ́ mɛɖé xó ǎ. Lo nú mi ka ɖo xó ɖɔ wɛ ɔ́, mi nɔ kɛnklɛ́n. Nú mi ka ɖo xó ɖɔ wɛ, mi nɔ kɛnklɛ́n bó nɔ kpɔ́n mɛ wú ɖɔ xó dó wɛ mi ɖe é. C'est important. Ɖó có nú a nǎ ɖɔ xó dó mɛɖé wú ɔ́, a nǎ kpɔ́n jijɔ tɔn, bó kpɔ́n lě e é nɔ wa nǔ gbɔn é hwɛ̌, có ɖɔ xó dó wǔtu tɔn. Hǔn mi mɛ e nyí fan tɔn lɛ́ɛ é, bó nɔ ɖótó asánwún ɖagbe Richard Flash tɔn lɛ́ɛ é, bɔ é sín dó vlanɔfu xó ɖɔ dó mɛ wú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ tɔn, bɔ mi gbɛ́ wǎn n'i ɖɔ étɛ́ nɛ̌ é artiste ɖaxó ɖokpó ná wá ɖo Gbanamɛ yi wɛ gbɛn a jí. Nú é ná bó tɛ nɔ yi Gbanamɛ ɔ́, y a un problème? Problème ɖě ɖe ǎ. Fí e nǔɖiɖi mɛ ɖokpó ɖokpó tɔn ɖe ɔ́, é wɛ mɛ ɔ́ ná nɔ. Amɔ̌, káká jɛ sɔ, preuve contraire ɔ́, é ɖo Gbanamɛ ɖě yi wɛ ǎ. É ɖi nǔ nú Mawu tɔn, bó tunwun ɖɔ Mawu ɖe, bó ka tunwun ɖɔ lé tomɛ mǐ ɖe ɔ́, nǔɖé jló mɛ ɖɔ mɛ ɔ́ ná sɛn. Comme vous le savez, il n'aime pas critiquer les choses. É kɔn nɔ ba ná dó hwɛ mɛɖé ǎ. Parce que nú a lɛ́ ɖo religion sín xó ɖɔ wɛ dín ɔ́, a nǎ lɛ́ jɛ hwɛ mɛ ɖo Mawu gɔ́n. A nǎ lɛ́ jɛ hwɛ mɛ ɖo Mawu gɔ́n. É wɛ zɔ́n bɔ on nous interdit à l'église de ne pas trop faire de discussion en matière de évangélisation avec ceux qui ne sont pas de même bord que nous. Mama mǐ ná jɛ nu cɛ jí, bó wá jɛ xó ɖé lɛ́ɛ ɖɔ jí. Hǔn, da ɖɔ un ɖɔ mitɔn, mi ko tunwun ɖɔ mɛ jí lé un ba nǔ dó ɔ́, un kɔn lɛ́ wá, bó lɛ́ wá tínmɛ nú mi. Ɖó ɖěe mi mɔ vidéo bɔ é yi Dubaï kpódó Mawu kpó tout ça là bɔ zǐngídi gun axwá yo ayi mitɔn mɛ, mi mɔ ɖɔ mɛ jí lé dɔ̌n wɛ é nɔ yi adingban wɛ. Nɔ yi dɔ̌n ɖě ǎ. Mɔ̌ jɛ́n nyí vo nɔ nǎ wá din bó ylɔ́ Richard Flash ɔ́, é ná yi énɛ́. Ényí ɖɔ Richard Flash yi vonɔ sín nǔ kpowun ɔ́ jɛ́n wɛ Richard Flash ko nyí vodúnví a? É jɛ́n Richard Flash ko nyí vonɔ a? Éeǒ. Nɔví kpɔ́kpɔ́ nyí nɔví wɔ̌wɔ́, nǔ ɖokpó wɛ mǐ ka nyí ɖo to ɔ́ mɛ. Religion ɖě ka ɖo vo nú ɖě ǎ. Malɛnu a yi nǔ jí ɔ́, Mawu wɛ nɔ ylɔ́. Bokɔ́ nɔ yi fá tɔn kɔn ɔ́, Mawu wɛ nɔ ylɔ́. Hun nɔ yi vodún tɔn kɔn ɔ́, Mawu wɛ nɔ ylɔ́. Même mɛ e nyí Mawu tɔn wɛ hun din bɔ mǐ ɖo ɖiɖɔ bɔ é nyí Gbanamɛ tɔn é ɔ́, mi vɛ́ sín ɖɔ nǔglɔ́ wɛ kún nɔ já va nú Mawu jǐ kpó do kpó datɔ́ wɛ, é nɔ já va nú fɛɛ, bó nɔ lɛ́ yi kpoli jí bó nɔ sa vo. Bó nɔ lɛ́ yi kpoli jí bó nɔ sa vo fɛɛ, ɖó é tunwun nǔ e wa é ɖe ganjí, bó tunwun ɖɔ lé Mawu ná sin xomɛ dó émí ɔ́, é nɔ byɔ́ hwɛ sɔ́ kɛ fɛɛ. É ɖésú tunwun ɖɔ lé Mawu gblagada ma sú hɔn do ɔ́, é kún nyí émí wɛ ó. É tunwun ganjí, é tunwun, elle sait très bien qu'elle n'est pas Dieu l'être suprême. É tunwun wɛ zɔ́n bɔ hwɛ sɔ́ kɛ é nɔ lɛ́ wá byɔ́ tawun lɔ. Kiki ka lɛ́ kɔ, bó gɔn nyí Mawu nyí Mawu ɔ́ gɔn ɖuɖɔ. Ça ne t'honore pas, ça n'honore pas ta famille, et ça n'honore pas ceux qui te suivent. A hɛn a ɖɔ lé mí Mawu ná mì acɛ bɔ mì ná hwlɛ́n mɛ gán sín kú sí, bó hwlɛ́n mɛ gán ɖo azɔn sí, mì yí gbe tɔn énɛ́ ɖɔ Mawu hɛn ná pouvoir mɔ̌hunkɔtɔn. Amɔ̌ a nyí Mawu ɔ́, é ɖɔ nǔ nyí gblagada ma sú hɔn dó. Donc vous êtes sûr que Mawu mǐtɔn énɛ́ din é kún sixú ɖo xɔsá bó sú hɔn dó a? Bɔ è ka ɖɔ mɛ e dó jǐ kpó do kpó bó ɖɔ xu ní jɔ, xu jɔ bɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ xwí te ɖɔ mɛ ɔ́ nyí gblagada ma sú hɔn dó. Bɔ gbɛtɔ́ ɖokpó gégé cí te ɖɔ mì nyí gblagada ma sú hɔn dó a? Ça étonne. É nɔ kpácá mɛ, on est étonné, et ça nous kpácá. Nǎ ɖɔ nú mi ɖɔ mɛ jí lé hunnɔ gán Azěmaɖáwa ɔ́, mi ba numéro tɔn bó ylɔ́. Éyɛ́ nyí Mawu ǎ, lo ɔ́, é ɖó nǔnywɛ́ zinzin Aflíka tɔn, bó nɔ́ hwlɛ́n mɛ gán ɖo azě sí. Envoûtement ɖěbǔ, vǐ ma mɔ jí, azɔ̌ ma yi nukɔn, kwɛ́ gbá dó bɔ azě dó gɛdɛ we ɔ́, ylɔ́ ɛ ɖo 94 85 37 90. É nɔ nɔ wǒ mɛ. Tá yovo gɔ́n. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, Richard Flash n'est pas de Gbanamɛ. Mais il peut avoir des amis de Gbanamɛ. C'est simple que ça. Et les fidèles de Gbanamɛ peuvent l'appeler, il va aller jouer partout. Parce que lui n'est pas pour catholique en tant qu'artiste, il n'est pas pour catholique, il n'est pas pour Gbigbɔwé, il n'est pas pour évangélique, il est pour tout le monde. Donc tout le monde peut le solliciter. Donc, mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi tunwun ɖɔ mɛ jí lé aziza mǐtɔn énɛ́ ɔ́, il est serein, vous savez très bien, non? Bon, merci beaucoup.